Mangkangpi tangvalpite pianzia, ahih kei leh zi nei hak pasal nei hakte a hang pawlkhat. Khatna ah thukhual lua, ahih kei leh ngimna sang lua. Thukhual cih pen hoih mahmah hi. Nu le pa, u le nau, sanggamte khual. Keimah man ka nu ka pa lungkimsak ning, vak ning, ka sanggamte panpih ning, pilna siamna ah ci-in ah thukhual lua. Ngimna sang lua leuleu ciangin ah pilna siamna ah sang kahkah in ah hih ka zawh mateng zi le pasal nei kei ning ci-in ah ngimna sang neite. Tupna sang neite, gentehna in hauhna, lawhcinna, Paunak Lai Siangtho in neih le lam, inn le lo a kicin khit ciangin ah zi le pasal nei panin a cih mah banga hauhna a kilawm ciang khat, pilna a kilawm ciang khat, lawhcinna hi ciang ka neih mateng zi le pasal nei kei ning cihna hang tawh zi pasal nei hak in ah nungakpi tangvalpi piang thei hi. Pawlkhat leuleu hih lai ah a hun hoih ngak lua in amah i ngak hun hoih piang thei lo a, khengval kha, tua a delh kik ding lah lem thei nawn lo, a hun khengval ta ahih manin ah nungakpi tangvalpi piang thei hi. Nihna ah deihteel, deihteel val cih dan in ah, tua banga ngimna sangpi a nei khin, pilna siamna lawhcinna a nei khat in amah tawh a kituak ding mi a deih hong teel ta. A duang, pasalte bang ahih leh numei ka zi ding pen a duang cing, a melhoih, pilna tua tan, siamna tua bang a nei, tua bang nam pan, nampi pan, tua beh le phung lam pan hi ding bek tham loin, biakna upna pawlpi zong tua hi ding, a lungsim puakzia tua dan hi ding cih a teel ciangin, tua dan mi ding haksa bek tham loin om sunsun le zong amau tua dan a qualify ten amah zong na deih kik lo thei. Tua cianga kival thei. Numeite zong hileh kei ahi ciang khat tungin pilna siamna lawhcinna ci a ngimna sang khat in ka pasal ding pen ka zahtak theih khat, a pil a siam, a lawhcing khat, a gina khat ahi kul. Tua banga deihteel a a ngakngak ciang ama deihten amah va dong kei leh amah a val hi ta. A thumna ah meidawi, meidawi cih ciangin ah a tunga teng bang thukhual in ah pilna siamna nei khin, a deih teng teel. Tua pana a ngaihsut bang nai kei leh a kum lah hong cing pian ta. A sanggam a unaute zi le pasal nei, a lawm a gualte zi le pasal nei hong et ciang, zi nei in pasal nei leng kei zong amau bangmah i phut khak teng a pukha ding hi nga ci-in ah thuak thuak zawh ngap lo, a cikzia eng ngam lo mai. Numeite bang hileh pasal a neih khit ciang a pasal in ukcip, inna teng sem, hoihtaka zong kipuah man lo, ta kizing bang nei leh nupi suah, pitek suah ziau. Pawlkhat khat pasal tuak lote bang zu le sa ne, kivelh, kisimmawh om thei lai. Tua bang, tua bang peuh tawh ka hih sangin ah ci-in ah pasal a neih ding ngam nawn lo, meidawi ta, hangsan ngam nawn lo. Pasalte hileh zong a lawm a gualte, a u a naute et ciang a zi in zo lua e. Pasal hi buang, pasal khat in leitung uk nuam a hiang zi a neih khit ciang a leitung cih thadah TV control na leng uk kha nawn lo. Zi a neih khit ciang a lawm a gual tawh, a sanggam unau tawh kikhen mang. A zi in lah hawmthawh phun sansan, inn ah bawngpi nasep banga a kinei, kithupi sim lo cih ahi zongin ah, hih teng a muh a ngaihsut ciangin ah a zi neih ding ngam nawn lo, a meidawi hi ta. A tungah amah thu ngaihsun thei, a kum zong cing ta ahih cianga ka ngaihsut bangin, ka deih bangin, ka lamet bang innkuan lam kei kha leng, ka lamet bang, ka deih bang zi pasal ngah kei kha leng ci-in ah a thuak ding tel lua, tua teng a khangno lai dana lungsim phekpheksa a hih ngam nawn lo thu ngaihsun ahih ciang meidawi ta. Tua hangin ah zi nei ngam pak lo, pasal nei ngam pak lo in ah nungakpi tangvalpi in ah kiom thei hi. Nang koi tawh kituak na hiam? Thukhual lua, ngimna sang lua nei na hiam? Deihteel lua a val kha ding na hiam? Ahih kei leh hih tegel hangin ah meidawi, a thumna meidawi, ka thuak ding khatpeuh mi kimi thuak hi lele ahi zongin a sia a pha hanciam ning e ci ngam nawn lo a, tua hangin ah nungakpi tangvalpi a om na hiam? Nang tawh a kituak penpen, mi tam tawh a kituak na sak penpen na teelkhia in. Lungdam ei.